Bugün Qırım musulmanlar diniy idaresinde Faydalı ilim leyha çerçivesinde Qırım regionlarından kelgen din ocaları toplaştı. Olar raatsızlağan meseleler, yaqın vaqıtta teşkil etilecek yarış ve hayriye aktsiyaları aqqında fikir yürsettiler. Em de balalarğa tasil berüv dersleriniñ neticeleri çıqarıldı. Muzakere etilgen mevzulardan biri Büllür teşkilâtı ile teklif etilgen hayriye aktsiyası oldı. Er zamanki kibi bizler ay içinde olıp keçken derslerimizniñ bir neticesini çıqardıq. Bizim er bir qadın din ocamız tek din vazifesini yapmayıp, onıñ yanında da yaşadığı cemiyetiniñ içtimaiy sıqıntılarınıñ sıqıntılarınen de oğraşqan birer musulman hanım efendisidir. Aynı bu munasebetnen olar Bugün Büllür birleşmesiniñ bu teşebbüsine qol tutıp, olar da öz regionlarında bu Yahşılıq qutusı aktsiyasına qoşulmağa istekleri bar. Hayriye aktsiya ğayesine epsi toplaşqanlar qol tutıp, qutularnı yerleştirmege yol aldılar. Qutular Aqmescit şeeriniñ bazı aşayt mahsulat ve urba tükânlarında yerleştirildi. Mezkür aktsiya yarımadanıñ bütün regionlarında keçirile. Meraqlısı şunda ki, qutuğa paradan ğayrı, er şeyni qoymağa mümkün. В продуктовых магазинах будут расположены коробочки, на них будет разъяснена акция, как она будет проходить. И любой из значит, наших сограждан, который придет в магазин покупать для себя продукты, он может купить что-то из продуктов, будь то крупы какие-то, может быть это сахар, растительное масло, чай, кофе, на свое усмотрение положить в эту коробочку. В дальнейшем эти коробочки будут нами собираться, нашей организацией, и передаваться нуждающимся. Мы призываем всех наших сограждан, всех наших жителей нашего Крыма принимать активное участие в этой акции, помогать нам и заодно получать савап. Bugün şeerde endi bir qaç eylik qutusı yerleştirildi. Mamedovlar qorantası bu aktsiya aqta eşitip, onda iştirak etmege birden qarar aldı. Olar öz tükânında böyle qutu yerleştirmege razılıq berdiler. Muhtaclar içün endi birinci sadaqalar da bar. İç bir türlü keder olmaz. Bu da yahşı bir şey. Biz er, er türlü bir yahşı şeylerge biz qol tutamız. Bu şeyler aslında başqa bir musulman devletlerde bu pek çoq yayılğan. Bazı yerlerde, meselâ, muhtac olğan adamlarğa ötmek bedava bereler, meselâ, şiy, urba bereler. Bu da biz de bu şeyge bu da biz vesile olamız, muhtac olğan adamğa onı teslim etemiz, veremiz. Soñra bizim televizion taqımımız Aqmeçet qasabasına yol aldı. Qayd etmeli ki, aktsiyanıñ birinci künü insanlar bu qutuğa pervasız qalmaylar, er kes imkânına köre yardım etmege tırışa. Bu qutunı yerleştirmege istegen tükân saipleri, 07 978 863 99 77 nomerası boyunca ya da Büllür teşkilâtınıñ içtimaiy bağlarına muracaat ete bileler. Aktsiya Qırım musulmanlar diniy idaresi yardımınen teşkil olundı. Ve elbette, aziz vatandaşlar, hayriye işler yapmağa unutmañız. Eger de yardım elini uzatmaq imkânı olsa, elbette, bu işten vazgeçmeñiz. Alime Kaybullayeva, Asan Zivadinov, Millet içün.